Takulandirani pano pa Samavita YouTube channel ndipo munkhani zathu za mtsiku la lero muli ndi ine Mike Thompson. Ndipo nkhani yathu yayikulu mtsiku la lero ndi yakuti mlangizi wa mtsogoleri wakale opuma a Chaima Banda alengezesa zakusiya udindo wawo ku chipani cha Malawi Congress Party ngati First Deputy Director of Strategic Planning pamene akufotokoza kuti asiya mpandowu komanso kutuluka chipanichi kamba kakuchuluka kakusagwiritsidwa bwino ntchito maofesi a boma. Mukalata imene alemba a Chaima Banda imene ndi amapeji atatu yomwe yalembedwa pa 26 September imene idakachitidwa adresi kwa Secretary General a chipani cha Malawi Congress Party amene ndi Richard Chimwendo Banda afotokoza zakutuluka kwawo mu chipanichi ndi kunena kuti pali zofuta zingapo zimene akhala akukumana nazo ku chipani cha Malawi Congress Party. Ndipo polankhulapo a Chaima afotokoza kunena kuti kuchokera mu nthawi imene anabwerera ku Malawi kuno kuchokera ku England mu chaka cha 2020 ndikuzajoyinanso chipani cha Malawi Congress Party nditi imene tikukamboti akuzajoyinanso ndikuti mbuyomu adali kale membala koma chifoti adali ali ku dziko lakunja mmene amabwerera ndimene akugwiritsa ntchito statement imene amati akujoyinanso. Ndipo afotokoza kunena kuti mu nthawi imene amajoyinanso mu chipanichi mchaka cha 2020 chipanichi chinalandiranso ngati mwa ulendo wawo mamembala ena amene anabwera kuzagwira ntchito ngati mamembala a MCP koma amene pakutha pa nthawi cholinga chawo chinali kuba ndi kuononga chuma cha boma. Ndipo mawu awo afotokoza kuti mamembala amene adabwera kuzajoyina chipanichi ngakhale sadatchule mayina afotokoza kuti akhala asakugwiritsa bwino ntchito maofesi a boma amene akhala kuwagwiritsa ntchito pophangira chuma cha boma. Ndipo adapitiriza kunena kuti anthu amene adajoyina chipani cha Malawi Congress Party akhala akunamiza mtsogoleri wa dziko lino yemwe ndi wakale a Lazarus Chakwera kuti akhale akusala anthu amene ndi mamembala eni a chipani cha Malawi Congress Party ndi cholinga choti akhale ndi utambasale ndi cholinga choti aziba ndalama za boma. Ndipo mukufotokoza kwawo afotokoza kuti muzaka 5 zimene akhala akuyenda nacho limodzi chipani cha MCP kuyambira mchaka cha 2020 kufika pamene pa 16 September anthu amaponya voti afotokoza kuti ulendo wawo okhala ku chipaniku wakhala opweteka kwambiri kamba kunena kuti akhala akugwira ntchito ndi mbava zimene zakhala zikuononga ndalama za boma komanso kuononga zinthu zachipani. Ndipo adapitiriza kunena kuti anthu amene ndi mamembala eni a chipani cha MCP akhala akuyang'aniridwa pansi ndi kutengedwa kukhala anthu amene ndi osafunikira ndi cholinga choti anthu amene adajoyina chipanichi kuti aziba ndalama ndi kusowesa ndalama za misonkho ya Malawi. Ndipo adapitiriza kunena kuti nkhalidwe umenewu waumbava udafikapo kulirakulira ndi kuti anthu amenewa amanamiza mtsogoleri wakaleyu President Lazarus Chakwera kuleka kusamalira za mamembala a chipani cha MCP amene ndi nzika zenizeni za chipanichi amene akukhala movutika kumenyera ufulu ku chipani cha MCP ndi cholinga choti mbava zimenezi zikhale ndi mpata okuba komanso kusowesa misonkho ya Amalawi. Ndipo iwo afotokoza kunena kuti pali maumboni osimikizika amene ndi okhuza ziphuphu amene anthu amene adajoyina chipani cha MCP akhala akuchita. Ndipo adaperekapo chitsanzo kunena kuti ku bungwe lija la National Oil Company of Malawi NOCMA komanso Malawi Energy Regulatory Authority MERA akakhala kukubedwa ndalama zochuluka ndi anthu amenewa. Mawu awo sadafotokoze mayina aliwonse a anthu amene akukhuzidwa ndi nkhani koma mukalata yawo akuonetsa kuti asiya kutumikira chipanichi komanso kukhala First Deputy Directing Strategic Planning kamba kankhani ya zakuba ndi katangale amene anamanga nthenje ku chipani cha Malawi Congress Party. Ndipo mawu awo adaonjezera kuti izi ndi zina mwa zimene zapangisa kuti chipani cha Malawi Congress Party chisachite bwino pa zisankho za pa 16 September kamba kunena kuti Chakwera adazunguliridwa ndi anthu amene ndi okuba amene adawupanga usogoleri wa Dr. Lazarus Chakwera kukhala ofowoka ndi kuti uoneke kukhala wankhanza kamba kuti chuma choti chitumikira Malawi anthu amene anali kuwapusisa Chakwera adali kuchiba.
ndipo mu nthawi imene anali kutumikira chipani cha Malawi Congress Party mawu awo adafotokoza kuti iwo akhala akupititsa nkhani zokhuza katangale pa zaka 4 zapitazi kuti pakhale kauniuni weniweni ndi kuti anthu amene akukhuzidwa ndi zimenezi alandire chilango. Koma mu nthawi yonseyi kufikira boma lachoka chipani usogoleri wa Malawi Congress Party sudakhale nawo serious ndi malo make wakhala ukuthetsa milandu imene m'makhoti ndikuti isaunikidwe yokhuza kubedwa kwa ndalama za boma. So kufikira pano ndi pamene atulutsa chikalata chawo chonena kuti iwo atuluka chipanichi ndipo salinso first deputy directing strategic planning wa chipani cha Malawi Congress Party kamba kanchitidwe wakatangale umene unatasa ku chipanichi. Ndipo iwo adawonjezera kunena kuti sakadatha kutula pansi udindowu mu nthawi imene chipani cha Malawi Congress Party chinali kulamulira kamba kunena kuti zinali zopereka chiopsezo kwa iwo ndikuti mwina angathe kuluza moyo. Koma pamene zangochitika izi adalembera kalatayi adalemberanso uthengawu bungwe lija limene amalitchula kuti NEC kapena kuti National Executive Committee ndikunena kuti kuluza kwa chipani cha Malawi Congress Party kwa iwo ndi chimwemwe chokhetsa misonzi kamba kunena kuti so zimene amalawi akhala kuzunzika nacho chokaso pano. Koma polankhulapo Deputy Secretary General amene ndi Gerald Kazembe afotokoza kunena kuti Chaima Banda ndi munthu mmodzi amene ndi munthu wabwino amene ndi waluso lake kwambiri pa nkhani ya zandale yemwe amaonesa tsogolo mu nkhani ya zandale. Koma afotokoza kunena kuti ndi wokhumudwa kamba kachiganizo cha Chaima Banda chotuluka chipani cha Malawi Congress Party koma pamapeto pake adafunira mafuno abwino Chaima Banda. Ndipo polankhulapo akaswiri oona zandale amene ndi wamkulu wa bungwe lija la Political Science Association oneneri wa bungwe limeneli Mavuto Bamus adafotokoza kunena kuti zimwe achita Chaima Banda zikungoonetseratu kuyipa kwenikweni kwa chipani cha Malawi Congress Party komwe chinali nako ndikuti chifukwa cha kuyipa kumeneku katangale amene chipani ichi chakhala chikuchita zinthu zayambano kuchita reflect kusalira kukuluza kwawo. Reflection yoyamba ndimene anthu anaonesa pa 16 September yokasankha mtsogoleri wina amene ndi Professor Arthur Peter Mutharika mwamkwiyo kamba koda usogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party. So kuchita resign kwa Chaima Banda kukusaliranso umkwiyo umene iwonso anali nawo kamba kakhalidwe la chipaniri. Okondedwa omvera apa ndipo pamapeto pa nkhani imene tinakukonzerani msiku lalero ndipo mu nkhani yathu ya msiku lalero munali ndi ine Mike Thompson. Ndipo ngati mwayikonda video chitani like komanso subscribe kuti mupasirani ena ma video komanso ngati muli ndi maganizo perekani maganizo kudzera ku comment section timve za momwe mwayimvera nkhani imeneyi.